Það seinasti fyrirlestur sem fjallar React og við klárum, förum svona yfir kannski aðeins meira svona advanced topic og svona bara ruslakistu að einhverju dóti sem að er gott að vita. En þegar við erum farin að skrifa forrit sem ekki bara eitthvað svona toy forrit sem við erum búin að vera að gera í svona dæmum okkar hérna og í verkefnunum sem að verða úr React, þá þurfum við að fara að hugsa stöðu eða state-ið, hvernig ætlum við að halda utan það svona heildstætt. Af því að þá erum við ekki bara með eitthvað svona einfalt dæmi, þannig við bara rosa einfalt að halda stöðuna einu komponent og þá er þetta farið að verða komponentar sem eru sískinni eða komponentar sem er lengra á milli og þeir þurfa að deila einhverjar stöðu, þeir þurfa að vita eitthvað báðir og þá getur þetta farið að flækja svolítið. Þannig að það kannski eins og með innskráningu sem verður í hópverkefni nr. 2 að vera innskráð notandi, það er eitthvað sem að mjög margir komponentar vilja vita. Máttu skoða þetta? Já, bara þú ert innskráður. Máttu uppfæra þetta? Já, ef þú ert innskráður. Hvaða upplýsingar á að birta? Eitthvað út frá því hvað notandi er sem er innskráður. Og svo með einhver gögn, ætlum við að vera að sækja gögn ofta mörgum sinnum eða getum við einhvern veginn geymt það að það sé búið að sækja gögn. Og ein leið til þess að manage þetta er að lyfta stöðunni upp tréð og láta þá eitthvað sameiginlegt foreldri sjá stöðu fyrir ykkur sískinni. Þannig að við erum með einhverja tvo komponenta sem eru slið við hlið og þeir þurfum einhvern veginn að tala saman og í staðan fyrir því að reyna einhvern veginn að víra þá þannig að þeir tali beint saman, þá getum við látið í raun foreldrið eða komponentu sem er fyrir ofan á trénu sjá að manage stöðuna fyrir þá báða og uppfara þá síðan með propum. Og þá getum við gert það þannig að við sendum einhver föll inn í börnin með propum svo þegar barnið gerir eitthvað, það framkvæmir einhver aksjón eða notandinn gerir eitthvað svo letur barnið þurfa að uppfara aksjónið, þá keyrir það fallið sem keyrir þá í konteksti foreldrisins sem að þá uppfærir einhverja stöðu og sendir það niður í öll börnin sem þurfa að vita því. Og þetta getur samt verið svona hættulegt af því að hvað ef við erum að lyfta upp stöðu, okkur lyftum við ekki bara stöðunni alveg upp í rótina og látum alla vita af öllu og erum þar að lendi bara með fullt af einhverjum propum og einhverjum funksjónum sem við erum að fara með á milli og það er bara svona madness sú leið sko, að fara niður það. Þannig þetta er svona ein leið til þess að manna þessa stöðu yfir forritið og það sem við viljum alltaf vinna í áttina að við erum að hafa þetta single source of truth, þannig við erum ekki að margtaka það hvar staðan okkar liggur. Eins og þið kannski munið eftir úr vefforritun 1 eða í vefforritun sem tókuð áður að þá vorum við með verkefni þar sem við vorum að breyta ykkur í dóminu og vorum að breyta ykkur í dóminu og búa ykkur til þar og svo haldum við eitthvað state í forritun okkar og ég kannski í eða því eða munið eftir því að geyma bara að horfa bara á dómið sem single source of truth fyrir stateið af því að leiðum við förum að halda utan eitthvað á tveimur stöðum þá munum við klikka á því að uppfæra það á öðrum eða hinum og það fer úr syngi og þá fáum við skrýtna bugga sem er erfitt að debugga. Og til þess að fá þetta single source of truth þá þurfum við oft að skrifa aðeins meiri kóða. Við erum að vera með aðeins meira boilerplate og aðeins meira einhverju svona pælingu. Við erum að hugsa aðeins betur hvernig við stillum þessu upp en að móti fáum við raun færri bugga. Og það sem að React er rosalega gott í er að nota þetta hérna unidirectional data flow og single source of truth til þess að koma í veg fyrir það að við fáum svona state-based bugga sem eru algjörlega, getur verið mjög skrýtnir. Þannig að það er dæmi hérna í documentationu sem heitir Lifting State Up sem tekur dæmi það hvernig er þetta lifta stöðinu upp. Og við rennum bara yfir það og skoðum aðeins hvað erum að vera. Já, hvað er dónast? Þannig að þá er þetta eitthvað forrit sem ætlar að reikna á milli Celsius og Fahrenheit og segja til það hvort að eitthvað hitastig sem við sláum inn láti vatn sjóða. Þannig að við skráum inn eina gráðu hér þá uppfærist Fahrenheit gildis samstundis. Þannig að 10 gráður og svo 100 gráður the water would boil. 99 ekki og svo fyrir við upp í 100 og það er. Og það skiptir ekki máli hvorum megin ég uppfæri, þannig að
það er verið að uppfara þarna í bæði einhverjum container sem að heldur sér utanum báða þessa temperatúrgöra og síðan hennan texta sem er að athuga, hey, er hitastíði nóg til að láta vatn sjóða? Þannig að þannig er búið að lifta steitinu upp og til að byrja með eru settir hérna einhverjir fastar fyrir Celsius og Fahrenheit. Conversion föll til þess að fara úr og í Celsius, úr Fahrenheit eða í Celsius, úr Celsius. Hjálparfall sem reynir að konversta þarna milli og tekur þá til til þess ef ég slægin text, eitthvað sem er ekki tala og þá kemur ekki villa. Og síðan hérna mjög einfaldur functional component sem að segir til hvort að vatnið muni sjóða sem er bara einfaldlega er hitastig jafnt eða hærra 100 gráðum á Celsius. Og hér er raun verið að nota þetta hugtak svona controlled component. Þannig að við erum verið að nota foreldrið til þess að kontróla því hvað er að gerast inn í þessum component. Og við setjum upp temperature input sem er þá þetta hér. Tvö stykki af temperature input hérna. Og það sem að það farin er í raun hvaða hitastig er verið að vinna með og hvaða scale. Og það prentar út hérna sagt, nafnið út frá því hvað er hér, sagt, flettir því upp og það birtir gildið. Og svo er það hérna með sagt, fall sem keyrir á breytingu á inputinu. En við erum sagt, ekki að hugsa inputið, af því að inputið er þar að segja, er þannig sagt, field set sem er bad temperature input sem er bad síðan þessum calculators. Þannig að þannig er þetta, við erum komin svolítið djúpt niður í tréð. Og það sem það er hér er í raun bara this.handleChange og það sem það gerir er að kalla í fallið sem er sent inn með prop í þennan komponent. Þannig að það segir this props on temperature change og sendir áfram gildið. Þannig að ef ég slæðin 10 þá veit ég það að þessi komponent hérna var settur sem Celsius eða Fahrenheit komponentin og fæ þó upp 10 og ég veit hvað ég að gera, það er Celsius konverstaði yfir Fahrenheit og gera eitthvað meira við það. Þannig að þá kemur þessi calculator sem er þá búið að lifta steitinu á það að vita hvað er að vera með hitastíðið upp í og þá fyrir þessi komponent að sjáum aðeins meiri vinnu. Og það er hérna handle Celsius change og handle Fahrenheit change og þessi föll eru send inn í þetta on temperature change. Það þá vitum við hvort er auðfærast að því ég veit hvort þetta er sett þegar hérna, komponentin er búin til og hann er mátaður, þannig þá er þetta bundið við hann. Og síðan er þetta boiling verdict sem fær hérna, Celsius gráðuna pars float af Celsius gildinu. Og Celsius gildið er þá eitthvað sem er reiknað í hvert skipti sem að komponentin er renderaður og hvert skipti sem komponentin er renderaður er í rauninni hvert skipti sem einhver slærin eitthvað í annarkvort inputboxið. Af því að við það að slá í inputboxið þá erum við að setja steitið á foreldrinu þess að við erum að hitast í frá þeim input því inputi og eins og við munið í hvert skipti sem steit breytist þá er komponentin re-renderaður. Þannig að þá endum við með að þannig að við erum með þessa tvo gauðra hérna en ef við sjáum þá báða hérna í þessu við slægin 1 þá uppfærist input value í þeim báðum á sama tíma þetta út af því að þeir það gerast eitthvað við það í slægin í þetta input box sem lætur foreldrið breyta steitinu í sér sem lætur foreldrið rendir aftur sem lætur foreldrið rendir að sér í lagi bæði börnin aftur þannig að við erum komin með ringrás sem er í raun ég slæði eitthvað inn í barnið, foreldri uppfærist sem uppfæri barnið og svo framvegis. Þannig að þetta er svona þessi hringrás verður svona. Þannig að ég slæði eitthvað inn hérna og 100 og þá breytist hérna the water would boil af því þá er líka verið að rendra aftur þetta boiling verdict. Og síðan er þessi kalkulator bara settur inn hérna og hann sér allt state. Þannig að allir þeir sem að nota þennan kalkulator þeir vita ekkert hvað að vera inn í honum vita bara að hann virkar svona. Og svo getum við náttúrulega haldið áfram. Við viljum ennþá meira vita, við viljum með tvo kalkulator og við viljum eitthvað superkalkulator og vita hvernig staðan er að báðum og þá getum við nota sama pattern til þess að færa alltaf stöðuna ofar og ofar. Þannig að svona getum við lift upp
steiti. Og síðan er annað hugtak í þessu sem er þetta með composition og inheritance. Þess það sem við erum búin að vera að gera með okkar komponenta, sem við erum að setja komponent, það er raun composition, við erum að setja saman hluti. Við erum ekki að nota inheritance, bara nota þegar við erum að búa til þessa komponenta fyrir grunninn. Og það er það eina sem við extendum, sem sagt, er komponent eða pure komponent frá React. Og við munum aldrei búa til okkar eigin yfirklasa og gera extend á það. Þannig að við erum aldrei að fara að búa til einhvern klasa sem að extendar komponent sem gerir einhverja sérstaka virkni þar. Heldur notum við bara composition til að fá sérhæfni í komponentun okkar. Og það er tvennt, þess að við fáum svona containment að við erum með einhverja komponenta sem við veit ekki hvað þeir munu innihalda eins og eitthvað layout komponent sem að munu bara fá inn í sem einhver fleiri börn og eina sem sérum er að layouta passa hann hérna í vinstri dálknum með í hausnum með í fætinum með eitthvað eitthvað svona generis komponent fyrir svona box sem virka vel með CSS og þau eru hann bara til staðar og nota bara children til að rendra út það sem er þannig að við containum þau með því bara að rendir það út sem children. Þannig að við erum með eitthvað box sem er eitthvað fancy border, það er box með einhverjum fancy border og síðan erum við með einhvern annan komponent sem notar þann komponent til þess að fá þennan fancy border. Þannig að fancy border veit ekkert að einhvern welcome dialog eða whatever muni nota hann einhver tímamúti, hann bara veit það að hann mun fá einhver börn og ef að þau koma, þá muni þau vera rendrið innan hans og muni þá vera containið af honum. Og síðan höfum við sérhæfingu, þannig að við viljum vera með einhverja almenna komponenta og endurnýta og jafnvel sérhæfta. Þannig að það er þá oft þannig að vera með einhvern almenna komponent, eins og einhvern button, svo viljum vera með fancy button, þá getum við búið til sérhæft tilvik sem eru nýtir, kompósar almenna komponentið en einhvern veginn eigur við hann þannig að verði meira fancy. Eða þá hérna við getum verið með dialog sem tekur þetta pattern sem var þannig í fyrradæminu sem eru að búa til eitthvað dialog sem að getum fengið title og message inn í sig og er þá sérhæfing á þessu komið svona almennt pattern fyrir þetta sem við vorum með þannig að one of off. Við sáum það að við þurfum oft að búið til svona dialoga þeir eru út allt í forritun okkar þá búið til dialog en svo komumst það að við erum oft að nota sérstaka útgáfu af þessum dialog sem er einhver svona welcome dialog. Þá getum við sérhæft dialog komponentur okkar með því að búa bara til welcome dialog sem bara skilar dialog og setur titilinn og messageið eins og við viljum fyrir það. Þannig að þá verið komið með sérhæft tilauk og það er ekki alltaf að vera að skrifa aftur og aftur einhver ákveðin hluta. Og þetta er svona í documentationinu Facebook, we use React in thousands of components and we haven't found any use cases where we recommend creating component inheritance hierarchies. Og þetta kallar síðan eftir við aldagamlan wisdom frá Gang of Four, favor object composition over class inheritance. Núna þegar þeir eru byrjað að eiga við og hugsa það hvernig að leysa verkefni í React, þá kemur þetta upp svona hvernig á maður yfir höfuð að hugsa í React. Og þetta er líka kafli hérna í documentationinu. Og þetta tekur smá tíma og þetta er bara svona eins og alltaf þegar maður er að læra eitthvað nýtt. Það er smá hjallið sem maður er að komast yfir og hann er stundum smár og stundum er mikill og fyrir mismunandi fólk er mismunandi hár. Þannig að það er bara að vinna í þessu. Þá er þetta one-way binding eða unidirectional flow og state helsta sem að geta verið erfitt að hugsa og þetta thinking in React fer í gegnum hugsunarferli sem getur hjálpa til við að smíða svona komponenta í fyrsta skipti, smíða svona forrit með React í fyrsta skipti og síðan er það alltaf bara æfing. Þetta er bara að vinna verkefni og spyrja. Lendi því, eins og ég hef sagt við ykkur áður, ekki verið óhrætt við að spyrja. Ég reyna að svara ykkur hratt og örugglega og það eru engar spurningar kjánlegar
og sérstaklega ekki þegar þeir eru að gera þetta. Það er endilega bara hendi inn spurningum eins og þið getið og ég er reyna að svara eins og ég get og þið hinn getið hjálpað við að svara. En það sem er tiltekið í þessum, þessari Thinking in React er að byrja því að taka UI sem við erum með og brjóta það niður í eitthvað komponenta hierarkíu. Þannig að við erum með eitthvað layout og við sjáum að það er eitthvað, það er eitthvað haus og það er eitthvað navigation og það er eitthvað svona og eitthvað hins einn og við tökum það og við skoðum ok, hvernig getum við stilt þessu upp í komponenta. Þegar það er komið, þá er gott að búa til svona static version í React, ekki hugsa það að binda þetta við einhver gögn strax, ekki databænda þetta, ekki tengja þetta við webþjónustur eða gagnagrunna, whatever sem við verið að nota, heldur bara að búa til einhverja statíska útgáfu. Og það er alveg mjög valid punktu sem er í þessu, sem er með það að búa til, að hamra inn þetta komponentana og búa til yfir þetta komponenta 3 er rosalega svona bara svona dölvinna, hún er í raun ekkert flókin, hún er í raun bara að skrifa oft bara eitthvað export default login, extend, component render, component did mount bara búa til alltaf komponentina búa til alltaf folderina og búa til hennar struktúr sem við byggum til í sem við fundum í fyrsta skrifinu og þetta er allt annað en það síðan að hugsa hvað er stateið í UI nokkar. Það er alltaf þessu, það er minna verið að skrifa í því og meira verið að hugsa og tengja þetta saman og reyna að ná þessu svona og reyna að gera þetta bæði í einu. Það veldur því að maður fer bara að verða svona, þetta verður svolítið skrítið. Þegar maður er alltaf að skipta milli þess að vera rosa mikið að hamra litlu borðið að búa til einhver komponent og svo að stoppa og horfa og, já, og svo hamra eitthvað rosa mikið niður. Það er miklu betra bara að aðskilja þetta svolítið. Þá er líka, þá fer maður ekkert endilega niður einhverja svona vitlausa leið og það er svo að baktraka og henda fullt að vinna og svona. Og síðan þegar þetta er komið, þá sé maður, ok, er ég með eitthvað rosa flóki state? Þarf ég að vera með eitthvað svona eins og Redux eða eitthvað til að halda þetta state eða get ég bara að nota eitt component, get ég haldið state-un inn í einum component eða get ég lift state-un upp í eitthvað eitt component sem sér state-ið fyrir aðra komponenta. Það þarf að hugsa það og síðan þarf að bæta við þessu inverse data flow. Þannig að þá var það hérna, ja, ok, þessi hérna komponent laufið í komponenta hierarkíinu mínu eða treinu mínu, hann þarf að ég geta ítt á hann til þess að geta uppfært eitthvað. Þannig að það þarf einhvern veginn að koma því fyrir að þegar ég ít á þennan þá í raun triggerist það að eitthvað gerist og að eitthvað hlutri er rýrendrað. Þannig að hérna er dæmi sem var í þessu, það er einhver, við ætlum að búa þetta til, þá er þetta að horfa þetta og í raun þetta splittis upp í alveg 1, 2, 3, 4, 5 komponenta. Þetta eitthvað line item, eitthvað group heading, eitthvað item, eitthvað list hérna og eitthvað search box og síðan eitthvað parent sem er utan um allt. Þannig að það var þetta að byrja þessu, svo var þetta að búa til statíska útgáfu sem er bara að búa til komponentina og bara rendra þetta út með statískri útgáfu. Síðan er að skoða það hvar eiga gögnum vera, hvaðan fæ ég þessi gögn, hvernig veit ég hver er fyrirsögnum á þessu eða þessu, er það búið til eða það er að tengja af eitthvað vefþjónustu eða eitthvað. Og hvað á þetta hérna að gera, hvað á leitin að gera, hún á filtra þetta, hún á filtra þetta eða itemana eða líka headingin og síðan er að ég geta smelt á þetta, að ég geta smelt á hérna en taka hér og við það uppfærist þessi listi og þá er hún þá þarf að reyna að færa stateið upp í þetta foreldri og svona og svo framvegs. Ok, úr einu í annað. Stundum lendum við því að við erum að skrifa eitthvað og við verðum bara að grípa í dommið og gera eitthvað beintu dommið í staðinn fyrir að vera að vinna í gegnum React. Og þá þurfum við að nota svona einhverja imperative APIs, til dæmis verðum við að geta kallað því open eða close eða play og pause í staðinn fyrir að geta sent in sem sett svona deklaratíft is open eftir og true og komponentin bara sér um það. Við þurfum explicitly að segja opnaðu, lokaðu og þetta getur verið þegar við erum að sjá fókus á elementum eða þegar við erum að spila einhver vídeo eða spila einhver media að við þurfum að kveiki á því eða slökka á því. Við erum að keira einhver flókin animation þannig sem við erum að nota hérna animation library frá GreenSock sem heitir GSAP. Þá er það svo mikið maður þarf alltaf að íta því á stað og þá þarf maður að finna í raun DOM elementi sem á að animeta
og þarf að velja þau og setja þau inn í animationið og svo þarf að keyra animationið og það er allt í gegnum imperative API. Þá hefur Rías svona escape hatch, þannig að við erum ekki læstar inni, við komumst út og getum átt við og það eru skilgreind leið til það, til þess og það er í gegnum ref og það er þá til að fá reference í DOM elementið fyrir þetta React element og það virkar þá þannig að við setjum ref propertyið á element þá á DOM element annars fáum við svona proxy component sem er yfirleitt ekki það sem við viljum og það sem að þetta ref tekur er callback sem að er hann keirir þegar það er búið að monta þessa nóðu og þá yfirleitt tökum við nóðuna og festum hana með this á klasan sem við erum að vinna með á þessu component klasa. Þannig að hérna er eitthvað input sem við viljum geta nálgast. Þá segjum við ref input sem að mun þá vera vísun í input elementi þegar það er að monta og við bindum þessa þetta input við this.input og getum þá í kóðanum okkar í einhverjum klikkhandlirum eða árum submithandlirum í raun náð í þetta element. Og þetta virkar ekki fyrir functional komponenta af því að þeir eru raun byggðir öðruvísi í reaktrinu og við þurfum þá að nota class komponenta og ef við erum í raun alltaf að grípa til þessa tools þá gæti verið að við séum ekki alveg að fylgja svona react leiðinni og við þurfum aðeins að hugsa betur hvernig erum við að skipuleggja verkefnið okkar. Þannig að hér er dæmi það að við þurfum einhvern veginn að geta ítt að takka til þess að setja fókus í eitthvað input og þá getum við sagt, þá getum við náð hérna í inputið, refi það og hérna er eitthvað button sem við klikkum á og þá setjum við hérna, þannig að þá segjum við þetta er einhvern svona declarative API, við erum setja settu fókus á þetta input núna þannig að þá keyrir það svo höfum við annað ef við erum að vinna með svona hrátt HTML og þá er hægt að setja svona eins og með inner HTML en inner HTML er einn hjúpað í þessu þægilega nefnda attributi, dangerously set inner HTML og þá er það út af því um leiðu við förum að gera þannig þá erum við að opna hólur í forritið okkar fyrir XSS og bara alls konar vesinni og þess vegna er einn, þetta er svona fyrir developerinn sem mun og svona hey, þetta er kannski ekki máli þannig að þá þurfum við að setja svona bara þess að geta sett inn hratt HTML hlut hérna með underscore HTML þetta virkar en yfirleitt viljum við ekki nota þetta heldur viljum við frekar en finna eitthvað library sem að passa fyrir okkur HTML og setur á síðan inn það er öruggara og svo höfum við svona uncontrolled component sem er á móti þá svona controlled components eins og við skoðum í senstu viku og þá er það að við erum með einhver form sem við ætlum ekki í raun að vera að binda okkur svona stanslaust við en þá þurfum við að nota í raun ref til þess að nálgast gildi þegar við síðan erum að meðhandla submitið og þá ef við viljum setja eitthvað gildi í byrjun sem er ekki yfirskrifað, þá notum við default value en ekki value og ef við blöndum þessu saman eða gerum eitthvað vitlaust, þá verður raun þá fáum við warnings í development í console sem segir hei, þú ert að blanda saman uncontrolled og controlled konceptum í forminu þínu. Þú ættir að velja annað kort og þá eru einn vísun síðan í documentationu þar sem við sagt hvernig við veljum kort. Síðan ef við erum með input type file, þá er það alltaf uncontrolled component. Þannig að þá getum við í raun list verkefni sem var í senasta tíma, þar sem við vissum ekki hvað þetta maður að gera, við höfðum ekki sett inputið. En þá getum við hér sett, nota ref til þess að geta þá sótt þetta input þegar við submitum. Og file. Kíkjum aðeins á fleiri dæmi hérna. Hvað heitir það? Já, rétt. Ok, þannig hérna erum við með nokkur hérna séu að hér erum við með vídeo kaninan vinkun okkar, vinur okkar sem að eru raun, nú erum við músinu yfir þá spila vídeoið, svo færi ég hana af þá hættir þetta þá hættir vídeo að spila ekki spila ja, klárast það og
svo erum við með hérna þetta, ég ít að takka og þá fæ ég fókus. Hérna fæ ég hennan dot og hér get ég submittað honum Bob. Og hérna get ég submittað einhverju fæl. Og get fengið hérna heitið á skráni. Og þá þetta dæmi hérna sem við sjáum á þann og sjáum á þann og svo hérna file inputið út af því að það alltaf uncontrolled þá þurfum við alltaf að gera svona ef við erum að vinna með file. Við þurfum alltaf einhvern veginn að finna að fá ref í inputið og síðan ég raun að segja this.file input eða hvað sem við kallum það .files ef við erum eitt eða tökum við fyrsta stæki, erum við fleiri þá getum við farið í dreikunum þetta fylki og svo erum við fáið þarna það sem er í fylkinu. Og svo fyrir vídeoið, þá er þetta frekar einfalt og svona sýnir hversu vel rétt getur spila svona með bæði þessu koncept. Við erum með eitthvað vídeo hérna, við fáum ref í vídeoið, við setjum on mouse over og on mouse out og svo ég bara, þegar músin yfir komponentnum, þá spilum við, ef hún ekki, þá pósum við. Og það ekki flóknar en það. Og þá þetta hérna og hægt að injecta XSS þarna eins og við viljum. Síðan enn frekari leið svona til þess að fá fram endurnýtingu í React er að nota higher order components eða hooks til að endurnýta logík. Og þau virka eins og higher order functions og þau eru skilgreind sem föll sem taka inn föll eða skila föllum eða bæði. En það er svo fall sem tekur inn komponent og skila komponent. Þannig að þá tekur hann einhvern veginn einhvern komponent og breytur hann ekki eða notar ekki erðir heldur rappar hann komponentnum með einhverju auka virkni sem við viljum og veitir síðan komponentum sem við verið að rappa aðgang að einhverjum gögnum í gegnum props. Og þetta er oft notað í pökkum til þess að svona tengja komponentunum okkur einhvern veginn við virkni sem er að þessi pakkar veit okkur og þá fá komponentum okkur einhverjum að virkni eins og þá heitir þetta oftast eitthvað with eitthvað eins og til þess að ég er í eftir router þá er í raun getum við impostað with router from react router DOM og with router er higher order component sem við getum rappað hvaða komponent sem er til þess að gefa þeim komponent aðgang að route props. Þannig að við erum með einhvern komponent sem þarf að vita í raun hver er staðan á routing í appin okkar en þessi komponent er ekki í raun rátaður í gegnum rát og þá getum við gefið honum aðgang að þessu með with router. Og stundum er þetta föll sem skila higher order component, þannig þá er þetta higher order function sem skila higher order components. Þannig að eins og fyrir Redux þá erum við með connect sem tekur inn eitthvað options sem skilar falli sem að rappar síðan komponentin. Þannig að þá er þetta svona fall sem kallar aftur í fall. Og við getum notað þetta sjálf til að minnka endurtekningu og endurnýta logík. En þetta er svona eins og sumir þessum hlutum, eitthvað sem er gott að vita af, en ekki eitthvað sem er gott að nota strax. Þetta eykur flækjustig í forritun okkar. Og það eru nokkur hluti sem þarf að hafa í huga. Til dæmis það að senda alltaf áfram proppana sem við erum að taka svo að ég geti sendt hvað sem er, það sendist áfram. Spread operatorin virkar þannig. Það er, við sjáum dæmi. Þannig að þá er þetta dæmi sem við vorum með í senstu viku, þar sem við erum með að sækja ykkur gögn og við vorum búin að búa til ykkur fetch component þá og hérna tökum við þennan fetch component sem, ok, hann er í raun að virka vel fyrir þetta koncept að sækja ykkur gögn og veita component aðgöngaðum en við viljum samt geta stíla til mismunandi gögnin eftir því hvort að þetta er þessi gagnaveita eða hinn. Þá getum við refactorað þetta, þannig að ég raun þessi hérna komponent sem að gera þetta verði í raun einhver higher order component sem heitir withFetch. Og þá í raun er þetta sama logikinn og hérna er í raun sama virknin nema við erum búin að setja hérna
exportum function en ekki class. Við tökum inn eitthvað wrapped component sem í raun komponenti sem á að fá þessa virkni og eitthvað urt sem við ætlum að vinna með. Og síðan skilum við class hér. Nú return class hérna. Nú hérna skilum við í raun higher order componentinum okkar. Og hann gerir þetta sama nema þegar hann að rendera þá renderar hann sem sagt hann wrapped component. Og þá veitir hann þessum component aðgang að þessum þremur propum hérna sem skipta máli, data, loading og error. En fyrir önnur prop sem hann væri send inn í þennan component, þá sendum við þau áfram. Þannig við pössum að gleypa ekki auka propin, þannig sendum við þau áfram í componentin. Og þá verður þetta þannig að þá getum við búið til einhvern currency component sem er í raun ekki að gera neitt nema bara að rendera. Hann veit þá að hann er extend, er sem sagt fær aukna virkni frá þessum fetch with fetch og þar bara díla við þetta data loading og error og gerir það þá hér og þá getum við sagt hérna sæki gengi og það svona og við exportum hérna with fetch currency sem er það komponentin hérna og svo urli sem við ætlum að sækja og sama fyrir earthquakes þá fáum við hérna í staðan fyrir að gera einhvern veginn svona þar sem við erum að vinna með einhvern sömu fáum alltaf sömu birtinguna þá getum við verið með þessi sérhæðu tilvik hér sem birta þá eru hérna jarðskjálftar og þá einhvern veginn öðruvísi listin hér og öðruvísi listin hér. Síðan önnur leið til að ná fram mjög þessu er að nota render props og þetta er svona nýrra pattern sem að svona rétt ecosystem eða svona community er að færa sig meira og meira í áttina að og þetta nær fram með þessu sama og higher order components en er að vissu leiti einfaldara og kraftmeira en render prop er í raun það sem að nafnið bendir til þetta er eitthvað prop sem við notum til þess að rendera og það þarf ekki að heita render prop eða þú veist render það er að nota hvað sem er sumir nota children þá getum að senda fall inn í component sem að síðan render eitthvað út það verður svolítið skrítið en þetta er svona frekar sniðugt. En þá er það þannig að þegar við renderum þá hennan hennan component með render props þá segjum við bara this.props.render this state eða einhver gögn sem við viljum rendera. Og þá getur einhver annar kallaði þetta, þetta er einhver data provider eða fetch provider eða fetch eða whatever og hann renderar og hann tekur þá eitthvað inn hérna og það er einhver gögn og við síðan skrifum út komponentana sem að þarf til að byrta eitthvað í UI en okkur fyrir þessi gögn. Og þá getum við refaktúrað aftur þetta fetch dæmi yfir þegar vera þá meðan fetch component eins og við verum meðan áður. Þá erum við ekki að flækja máli með þegar vera eitthvað að skila einhverju falli sem skila klasa og þú veist að rappa komponentuna eitthvað svona. Þannig að þetta er aðeins minna cognitive overload að hugsa um þetta heldur er þetta bara nákvæmlega eins en í staðinn fyrir það að rendera út við erum eitthvað fast hér þá byggjum við bara prop sem renderar út miðað við hvaða gögn við erum að fara að senda og þá eru gögnin aftur þetta loading, error og data og síðan þegar við renderum þetta út þá verður þetta hérna vísuleiti svolítið skrýtnara en samt alveg hægt að horfa á þetta og ég raun hægt að refaktora hérna þannig að renderproppið gæti farið bara við getum tekið þetta út þetta er bara komponent og við getum raun fært hann eitthvað annað en hérna svo segjum við fetch, eitthvað url þegar áttu að rendra þá fáum við inn loading error data sem kemur úr state og við erum að deconstructa state hlutin hérna og svo bara ef það er loading þá verður sækja gengi annars svilla og eitthvað svona og svo er þetta að gera tilvik, þess að það með segna mouse tracker, þá var þannig að við erum með svona render prop component sem heitir mouse sem að gerir það að hérna, finna hvar músin er innan komponentsins það getur verið alls síðan eða einhver ákveð komponent eða eitthvað, partur einhverju leik og renderar síðan, þess að gefur okkur x og y hitt fyrir músina þannig að það er eina sem að gerir, þannig að við getum notað hennar komponent
ég þarf að vita hvar músin staðsett innan einhvers box og ég nota render prop. Og þá getum við gert eins og þetta hérna, að búa til cut að elta músin okkar. Og þá er það eitthvað sem að tekur inn einhverja mynd og rendrar myndina í raun við músin okkar. Og þá verður þetta einhvern veginn svona. Að mouse tracker hérna, hérna þar neðan, þá verður hérna mouse render cut mouse mouse. Þannig að hann búið að refactora þetta yfir að vera komponentin hérna, en skila sér í raun í ykkur svona. Ekki geta músina mína köttur. Ég geti leikið mér að þessi allan dag. Og svo fá ég hérna fyrir neða eitthvað boring gengi og eitthvað. Kötturinn verður ekki ekkert, sorry. Hérna köttur. Þannig að þetta eru svona tvær leiði til þess að eru þegar við erum fann að skrifa stærri og flóknari forrit til þess að refactora síðan í eitthvað svona sem eru auðveldra hugsa. En í byrjun þá var þetta ekki tól sem við grípum strax til af því að það bara eykur í raun flækina fyrir okkur. Svo við byrjum aðeins þetta en ég ætla aðeins að reyna að klára hérna. Við erum með container components. En það er það þegar við erum með að sækja ykkur gögn og við ætlum að byrsta ykkur gögn. Og í staðan verið það að blanda saman því að sækja gögnin og byrsta gögnin, þá aðskiljum við þau í það að vera með eitt container component sem sækir gögnin og svo eitt svona view component eða bara component sem byrstir gögnin. Og þetta getur þá líka á sama tíma aukið endurnýtingu á hlutnum. Hvað ég vil byrta hlutin án þess að hafa sótt hann úr okkur frá okkur gagna eða verðþjónustu, okkur má ég ekki bara senda hann mynd proppin sem hann þarf. Og þetta getur þá líka aukið svona skiptinguna og gert okkur kleift að manage a complexity. En hérna eru tvær afskaplega góða greinar, ein stutt og eina aðeins lengri sem fyrir yfir það. Og já, þið lýsir greinar og skoðu dæmi, þetta er mjög sniðið. En síðan, accessibility er eitthvað sem við mögum ekki gleyma þó við séum að vinna í React sem er, já, það er svona nýja brumi er að fara að því en það er ennþá mjög nýtt og fínt. Og það eru þess að bara sömu prinsip, tól og tækni og við höfum séð áður. Og það eru nokkur atriði sem þarf sérstaklega að huga að og ég ætla ekki að fara yfir það, þetta er svona samantíningur af ýmsum atriðum. Þannig að þau eru hérna í accessibility kaflanum í documentationu. Síðan CSS. Þörfin fyrir það að nota einhver svona tól eins og SAS sem við höfum notað í öðrum kursum og þegar ég vil nota það núna í byrjun þessa kurs minkar svo litið þegar við erum farin að nota rétt og farin að skipta hlutunum okkur upp í komponenta að þegar við getum tekið CSS-ið og brotið það upp með svona bildferlum og geymt komponentin í möppu og CSS fyrir komponentin í sömu möppu og síðan sótt CSS-ið bara fyrir komponentin. Þannig að við erum ekki lengur að aðskilja allt HTML okkar hérna einhvern veginn og allt CSS okkar hérna meginn og haft það í einhverju möppu og skipta upp. Heldur erum við þarna að safna saman öllum konsörnunum fyrir þetta component, þennan component, á eitt stað. Og þetta, við vísum bara í CSS-ið og þá tengist það bara við componentin og er einhvern veginn hent inn í stóra CSS-kjælið okkar og byltist síðan að lokum. Og þetta getum við gert í Create React App með að segja bara import component.css og þá er hérna punktur slash til þess að segja bara eitthvað taktu CSS í þessari möppu, það á að vera með og það verður þá byrt með í CSS nokkar. Þá samt getum við lent í því að BEM eða sem við getum lent í því að vera að yfirskrifa einhverja aðra hluti hér og þar og þá er raun, eða kemur BEM aftur stertinn til þess að hjálpa okkur að hérna að vinna með það. Og síðan ef við ætlum að fara út í flóknar hluti þá er tiltölulega auðvelt að fara til það að búa til flóknari animationir í React og þá með því að nota React Transition Group og CSS Transition sem leifir okkur að búa til svona animationir með svona declarative API. Og þá með svona sérhæfing og stílum þá getum við raun verið með eitthvað svona button sem við erum búin að búa til og hann er einhvern veginn og svo ætlum við að gera einhvern veginn öðruvísi button eða þá að form þarf bara eitthvað form sem er að nota hann button þarf bara aðeins að hnika honum til eða láta hann vera aðeins stærri eða aðeins breiðari og þá getum við raun sérhæft stílana með því að senda auka class name inn í button
Þannig að við erum með eitthvað button hérna, hann importar button CSS og hann fær þá hérna button class name sem að þá er vísað í button CSS. En síðan aukalega getum við fengið class name frá þeim sem er að nota button og það er síðan skeytt við class name hérna og sett inn í class name á komponentum. Það eru til nokkuð föll sem að hjálpa til við að smíða þetta. En þá endum við með það eitthvað svona, þar sem ég get verið með eitthvað form. Ég ætla að nota almenna takkan, en ég þarf líka aukalega hérna eitthvað að gera eitthvað fyrir formið mitt, sendi inn það klassnum og þá rendir takkin út þannig að hann fær button og form button og þá get ég raun verið búin að stilla upp verkefnum minni þannig að form button minni raun yfirskrifa það sem þarf eða breyta því sem þarf fyrir button. Skulum taka smá pásu